Ladies and gentlemen, c'est parti pour qui fera le meilleur feu. C'est parti. Il s'agit pas du meilleur feu, c'est qui c'est le premier qui va faire du feu. La réponse, je vous la montre au hasard. Voilà, on cherche un endroit où se poser. Donc il faut du éviter les arbres qui tombent, faut un sol plutôt plat, voir s'il n'y a pas d'animaux qui passent. Est-ce que Denis, on peut faire du feu? Là, il y a une grande zone, il n'y a pas d'arbres. Ouais, c'est pas mal. Qui a l'air de tomber. Et puis en plus, il y a du noisier et du lierre, c'est les éléments essentiels pour faire du feu. Est-ce que le sol, s'il est trop humide, c'est un gros problème? Bah, va faire du feu dans l'eau, toi. T'as d'autres questions comme ça? Je sens chez toi une âme du survivor, toi. Évidemment. Hein? Oh. De quoi avons-nous besoin pour faire un feu? Bah, la seule solution, c'est de le faire de manière ancestrale. Il n'y a plus de soleil, on ne peut plus le faire avec le soleil, pas de possibilité de faire loup, donc on va le faire à l'archer. Ok. Donc on a glané dans les bois un morceau de lierre, un morceau de noisier, une branche de noisier morte. C'est plutôt... Le lierre, c'est ce qui pousse sur les arbres. C'est des lianes qui poussent sur les arbres, c'est un lierre mort. Et puis on a trouvé ça sur le chemin, c'est une pierre avec un petit trou comme ça. Okay. On va pouvoir appuyer dessus. On peut le faire avec plein d'autres choses. Et puis l'archer. Et on va frotter très vite ça. Ok. Bon. Oh. Qu'est-ce qu'on peut faire pour t'aider? Tu fais rien là? Je vous regarde. Bon ouais non mais laisse-nous seul entre spécialistes. Toi va chercher du bois. Allez. Allez tiens, fais-moi ça. Il faut faire les deux côtés? Ouais, alors un côté crayon comme tu as fait, un autre côté diamant. Toi le plat. Et ça va nous servir à tourner très très vite sans que ça dérape sur la petite planchette en lierre. Voilà. Ok. Est-ce qu'il est bien mon diamant là? Ouais mais il n'est pas pointu, il faut que ce soit pointu. J'espère qu'il n'est pas humide. Hein. Très bien. Pas du tout. 10 fois plus. Voilà. Mais non. Allez, encore. 10 fois ça? Allez. Allez. Seul. Allez. Là les deux la regardent, ils font genre croc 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 mais facile. Ok. Bon, je vous montre le geste parfait. Ça, c'est ce que j'ai fait tout à l'heure. Ouais. T'as entendu le bruit? Oui. Okay. Ouais, la pointe de diamant dans l'avant-trou. Après, vous mettez la pointe dans du le caillou. Stylo dans le creux du caillou. Et après, tout doit rester immobile. Ok. Et après, j'ai juste à jouer du violoncelle. Et très vite, ça va fumer. Là, ça fume. Ah bon? Ah oui. Oh la vache. Ok, oui. C'est dingue. Une fois qu'on a fait ça, il faut faire la fente pour récupérer tous ces petits bâtonnets noirs. Et les mettre dans des feuilles et... Non, les mettre dans les cheveux là. Non. Une fois que la braise est faite, on la laisse grossir tranquillement et après on la met dans une petite étoupe et tout. Et on souffle. Non, tu souffles. Faire comme ça, là, c'est joli, mais tu maîtrises rien. Ah, souffler juste le souffle bien précis dans ton fagot et la flamme va jaillir. Et là, on a des petits bois qui ont été ramassés et on aura le feu. Vas-y. Ok? Allez, vas-y. Si tu veux, si je t'appuie sur ta... Il est parti. Vous l'avez vu? Vous l'entendiez? Moi, je fais du feu. Moi, je mets mon timer. Il est où d'ailleurs son timer? Non, j'ai dit qu'on allait faire ensemble. Voilà. Dis la vérité. Bon, voilà. Bah alors, il a fait bouger ma main. Il a fait bouger ma main, du coup, ma main la est nuit partie. va tomber. Je demande la VAR. Tu tiens? Ouais. Il y a de la fumée. C'est vrai? Non. Bon, ça a l'air pas mal. Hein. Seb, ah, c'est pas mal. Ah, ça sent. Ça sent? Je vous jure, ça sent. Allez, lâche rien. T'as pété? Allez, les bleus! Ça fume! Ça fume! Plus fort! Plus fort! Oh, c'est bon, Denis! C'est bon? Oh, j'ai plus de bras, putain. Ouais, mais vous avez fait la fente ou pas? Quelle fente? Oh. C'est une blague. C'est une blague, j'ai pas fait tout ça pour rien, attendez, regardez. Bah si. Je t'ai dit de faire une fente pour canaliser tout ça et d'avoir le... Ça se trouve, tu l'aurais eu le feu. Mais c'est pas mal, t'es pas loin d'être un homme, c'est bien. J'ai fait tout ça pour rien. Tu as presque comme il a dit. Oh, j'ai archi mal au genou. Mais on s'en fiche, c'est d'avoir le feu le plus important, oublie ta douleur. Encore combien de secondes, Thierry? Non, vas-y, je sais pas, 20 20 minutes, secondes. 20 secondes, ok. Je peux tenir 20 secondes. Est-ce qu'il faut que j'accélère? Plus fort, plus fort, ouais. plus fort. Ah, allez! On peut arrêter?
Allez, on va arrêter doucement, on va voir. Doucement. Là, si tu veux, c'est comme un bébé qui vient de naître. Ok. Donc, faut que tu lui donnes son premier biberon. Salut. C'est votre braise, hein? Elle a préparé un beau petit nid. Maintenant, il va falloir être très méticuleux et la transporter et la mettre au centre, là. Tu peux le faire? Est-ce qu'il faut Ouais, ouais, pas... Non, je tu peux prends prendre ça vraiment et tout, l'écorce, je- voilà, doucement. Regarde, elle est belle, elle est rouge. Ouh. Allez, vas-y. Et tu vises bien le centre. Est-ce qu'on voit bien? Et un petit coup sec, tac, et tu la mets dedans. Ah, super, t'as fait ça toute ta vie. Et ouais. Tu refermes gentiment et tu souffles vers le haut comme ça. Donc là, une fois que c'est chaud, une fois que Là, on va transformer la braise en flamme. Ok. Et après, c'est pas gagné. Il faut avoir des petits bois pour la transformer en feu. C'est le cœur du dragon. C'est Yeah. incroyable. Dans l'autre sens, là, voilà. Voilà. Très bien, ça. Les petits bois, allez. C'est possible. Oh, c'est mon premier feu que je fais, Denis. Ouais. À vie, je me souviendrai de notre séquence avec Vaille, toi. Ah, bah, Et moi, du coup. Ça me fait plaisir. Et voici notre premier feu, du moins mon premier feu. Je sais pas si c'est le premier à toi. Moi d'habitude j'ai fait avec des briquets. Ah bah c'est beaucoup plus simple, mais encore une fois, bravo, puis je vous ai vraiment pas du tout aidé. Devant ce premier feu qui me tient à cœur, souvenez-vous, je vous avais demandé de venir aujourd'hui avec quelque chose qui vous tient à cœur Mais et de non, nous expliquer pourquoi. c'est vrai? Oui, c'est vrai. Je commence? Ok, Non, Prems. ok, vas-y. Ouais, c'est Edwige. Elle m'a amené mon ukulélé. Ton ukulélé. Pourquoi t'as ramené ton ukulélé? Qu'est-ce qu'il a Mais parce que c'est mon meilleur ami. Et je l'ai ramené parce que j'aime bien jouer de la musique, parce que ça m'apaise, parce que de temps en temps ça fait du bien, ça fait plaisir. Et puis je trouve que coin du feu, ukulélé. Ah, c'est raccord, ouais. Ouais. Moi, je vous propose que dans quelques instants, on nous montre une petite chanson. Parce que tu écris des chansons. Alors on peut pas vraiment montrer une chanson parce que ça ne se voit pas, mais je peux te montrer mon ukulélé. Le voici. Stitch. Stitch, il va venir au feu. Essaye pour voir. Est-ce que moi, je peux voir ton instrument que tu nous as ramené, ton objet fétiche? Moi, c'est pas trop original, c'est mon couteau. Pourquoi? Que j'ai depuis que j'ai commencé les stages de survie. Parce que c'est ma femme qui me l'a offert. Donc c'est il y a combien de temps que tu as commencé? Ça fait 18 ans. Ok. Waouh. Ouais. La lame s'est cassée une fois en étant assis sur un banc fait comme ça de briquet de broc avec thé. Théoura de Koh-Lanta. Et je l'ai fait réparer, donc maintenant la lame est entière, tout va bien, il est increvable et il me correspond vraiment bien. Et à présent, je vais vous montrer le mien. Moi, vous allez rigoler. C'est dans la condition de la survie. Cet oreiller-là. Vous allez me dire, mais pourquoi il a ramené un oreiller? Dès que je voyage, je ramène toujours mon oreiller. Quand on est parti à Taïwan. Non mais voilà, moi c'est mon petit oreiller. Toi c'est Mon couteau. Couteau suisse. ton couteau. Et toi Ouais. c'est ton Ukulélé. ukulélé. Est-ce que tu peux nous jouer un petit morceau? Ouais. Les fenêtres sont closes. Qu'est-ce qu'il fait beau dehors? Il y aurait tant de choses à faire, mais nous on s'endort. Tourne le monde autour. Et au fond, peu importe, on laisse qu'un peu de jour se glisser sous la porte. C'était juste un rêve. Pourquoi est-ce qu'il défile en boucle dans ma tête? J'ai le
C'est quoi le nom de cette musique? Tu as oublié? Rappelle-moi déjà. Ton nom déjà. Ton nom déjà. Très bien. Est-ce que ça t'a plu? Ouais, c'était super cool. Merci Denis. Mais de rien, et puis finir comme ça, moi, franchement, c'est top. Merci Seb. Ouais, avec plaisir. Merci Vaille pour ta confiance. Merci Denis pour toutes ces infos. Ouais. C'est trop intéressant. On sait qu'on peut manger 98% de ce qui se trouve dans la nature. Et que si on ne boit pas, on ne tient que 3 jours dans la nature. On est dans un sale état quand même. Exactement. Donc le plus important, c'est de boire. Parce que si on ne mange pas, on tient 30 jours. 3 semaines. Grosso modo. T'as vu, on a bien écouté. Hein, ouais, c'est bien. Derrière nos blagues et tout, ouais, je suis vraiment étonné. Bon, en tout cas, merci beaucoup à vous deux. Ouais. C'était un agréable moment. Voilà, on est à quelques pas de Paris, en terre de Seine, et on peut faire des petits stages de survie avec Denis, avec Vaille, en l'occurrence, et Yvan aujourd'hui. Donc merci beaucoup les amis, j'espère que ça vous a plu cette petite vidéo. Moi j'ai pris beaucoup de plaisir avec vous deux. Et on fait de gros bisous. Ciao ciao. Salut.